I kylla ka suiñbneiñ namo ka climate change da man ko kawi na ki phang wa da chimkhia ka Rotary Club International. Wei ynne ka sngi kam chibynta yong kani ka thong krehkaam, ka Rotary Club of Jowai wa ka Rotary Club Orchid City Shillong da sdang ki ya ka Project Hariyali namo i thung deiñ, iwa da yoh yarap na ka Mahindra Finance ha St. Paul Secondary School Mookaswan. Ha kani ka sngi da em ka yalang wa da pynlai da u Rotarian S.K. Lato, u man u President warim ka Rotary Club ka Jowai, heiwa da e u ya ki kyntien waiphang wei da khana u wa i thung deiñ da man iwi na ki kaam wa da chimkhia bha ka club, heiwa da pynman ko ya i thung deiñ ha Khliehtyrchi, West Jaintia Hills, wa ha Lumthang ka Khliehtyrchi, kamjooh leh ha Bishop House, Lumbih, Syntu Mih Myntdu. Ha kani ka sngi u Rotarian Vivek Kumar u man leh u Project Chairman ka Hariyali Project, da ong wa da chimkhia bha ka Rotary Club of Orchid City Shillong wow pynman ya i thung deiñ ha kylleiñ ka Ri Lum Khasi Jaintia. Wei da dap u dei sñiawkmen wa da ye wow leh ya ini ha kani ka skur ynne ka sngi. Heiwa da ban joor u wa emkaam bha ym du wow thung ya ki deiñ, tangwa wat wow sumar ya ki neibhah mynne heh ki daw yoh myntoi ym du ka lyer tangwa wat ki soh leh kamjooh. Neiliang u Rotarian James M. Pohsngap u man leh u President warim ka Rotary Club of Jowai, da ong wa i thung ya ki deiñ pyntikna i wow yoh ya ka um neibhah hajan ki deiñ ne ki khloo da chem bait ya ki tyllong um. Da ong u wa hadien man heh ki deiñ ha kani ka skur, ki bru daw sñiawsuk ki wow wan chong ki ha ini i thaw. U Rotarian Vincent H. Darlong u man leh u Vice Chancellor ka Martin Luther Christian University, u man leh kam u kongsan ha kani ka sngi, da ong wa i kamram yong i ki bru toh wow pynim biang ya ka ramaw. Wei kam kiwa chong chnong ka ri toh i kamram ki bru wow yada ya ka ramaw wa ki sodong sokun yong ka katkam ki kyndon ka riti synchar ka ri. Da ong u wa ha ka thaiñ mihsngi ya ki jaitbru Ri Lum man ko iwi wa kongsan tam toh wow yada ya ka ramaw, ya ki khloo wa kiwi kiwi. Waroh ki niam da hikai ki wow yada ya ka ramaw, ya iwa da booh da chna da u Blai. Tangwa katni da hap pynyoo yeiwa emkaam wow yada ya ka ramaw da i thung ya ki tre deiñ, deiwa ban leh wa ymtoh u kut du hei thung, tangwa emkaam leh wow sumar ya ki wow pyntikna wa heh ki. Chooh chooh da pyntip u wa katkam wa chem ki bru chemphang ha ka thaiñ mihsngi, ki bnai wa miat dooh wow thung ya ki deiñ toh ha u nai 6 wa u nai 7, heipor wa dang sdang u slap khnang wow skhem wow heh ki. Neiliang u A. Khonglah u wa na ka Mahindra Finance, da ong u wa ha kani ka kynti ka yung krehkaam yong o da krehlang ko wa ka Rotary Club Jowai wa ka Rotary Club of Orchid City Shillong, khnang wow ye wow sumar ya ki deiñ, wei i daw wa hap ya krehlang toh wa ka yung krehkaam yong o ym ye ko wow sumar bait ya ki deiñ. Tangwa deiwa ya krehlang chirup wa kiwi kiwi ki seiñ, daw ye u pyntikna wa ini ym man i iwa sep ai. Ya kani ka sngi da pynkut ya ka yalang da ki kyntien khublei na u Rotarian Anthony War.